New challenger sa ato ang bahay kubo. Si Rene, honey. Kay ba ka mo kanta ng bahay kubo, no? Hindi gambera na Sige, kantahan daw. Bahay kubo. Kahit na munti. Ana? Kahit na munti. Kana ha? Mauro na ha? Bahay kubo, kahit na munti. Ana ha? Bahay kubo. Sige Kahit daw. na munti. Sige daw. Bahay kubo. Kahit na munti. Ana ha? Ya, dahil usbo na tuntuno ha. Balikan ka na po. Bahay kubo, kahit na munti. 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 O, na po na. Hindi, kantahan ko na sa original. Bahay kubo. Original yung kanta ba? Bahay kubo. Kahit na munti. Original yung kanta ba? Original yung ating og ba? Katong ipakanta na ko nimo pag-una, babe. Unsa ko, kantaha ko no balik. Bahay kubo. Kahit na munti. Ang halaman do. Ay, sari-sari. Sige. Bahay kubo. Kahit na munti. Nagalimutan ka ito, no? Tinood. Buang mana. Bahay kubo. Kahit na munti. Unsa sa day kan Nalimot na. Nalimot. Punaw na, mayo. Naburyo ang utok eh. Oo, wag ka katalab ako agad din, hay. Bahay kubo. Labaw pa eh. Nagalimot na. Bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Kahit munti. Kahit na munti man. Bahay kubo. Di ba, original mga. Kahit na Kahit na munti na. Mo man na akong gipa-challenge niya. Tagalog man na. Bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Kahit munti. Kahit na munti. Ang halaman Bahay do. kubo. Kahit na munti. Oh, tana humana goods la. Mo to sakto. Dili, wag yun. Sakto niyo. Naburyo. Bahay kubo. Kahit munti. Ang halaman doon. Mo de bahay kubo kahit na munti. Ayaw, di ba?